Manfaat ta' abâli ka abâ'na dhibi', mangkèn kèya bânnè neng akhèrat, neng alam dhunnya èkagersa pon. Sabhâligghâ orèng sè nakal ka ibâdâ, ta' nyaman ègersa mangkèn kèya, ta' osa neng akhèrat. Lha sampèyan sè ngarassana ka ghânèka. Lha kaangghuy ngarassana ka ghânèka, sampèyan kodhu merrangè sengka, awwâllâ. Terros pertahanaghi sengka èperrangè. Lebbi malem ngorangè nyarèn sanèka. Bânnya' maca istighfar bân shalawat. Buktèyaghi, pasan. Lha sampèyan mon buktèyaghi sanèka dâri Allah Ta'ala, sampèyan andi' kayakinan sè kowat. Jhâ' sè orèng panegghu'ân andi' panegghu'ân sè kowat. Lha nèka sè parlo odi'. Jhâ' asomaja sampèyan iku ghi' anu, inara jhâ' rèng Allah Ta'ala ngapora ka engko' makè sala, jhâ' ngoca'an sanèka. Kodhu panyesuaian. "Wa man jahada fa innama yujahidu li nafsih." Ini undang-undang. Sapa-sapa orèng sè ongghuwân nyemma ka engko' manfaat ka orèng jârèya. Mon ta' ongghuwân, enjâ' ta' bhâkal manfaat. È sèttong hadis dhâbuna Ghustè Nabbhi, "Al-kayyisu man dana nafsahu wa amila lima ba'dal maut, wal ahmaqu man atba'a nafsahu hawaha wa tamanna 'alallahil amaniyya." Sè nyamana orèng cerdas, dhâbuna Ghustè Nabbhi, orèng sè lalu mèkkèr kaodi'ân akhèrat. Cerdas nyamana. Salanjhângnga mèkkèr kaodi'ân akhèrat kaangghuy aghâbây sango kaangghuy kaodi'ân akhèrat. Nèka cerdas mon sanèka. Sabâ' buwân cerdas mèkkèr aghâbây sango mèkkèr kaodi'ân akhèrat, sampèyan ègersa mangkèn sennengnga. Ta' osa paghi'. Mangkèn pon ègersa senneng. Sabhâligghâ sè nyamana orèng ghendheng-aghindheng, tompo'na ghendheng, orèng sè ta' mèkkèr kaodi'ân akhèrat. Ghendheng-aghindheng ghânèka. Ta' pernah mèkkèr kaodi'ân akhèrat. Ta' pernah aghâbây sango kaangghuy kaodi'ân akhèrat. Ghânèka ghendheng-aghindheng. Masa nèka, dhunnya sè èangghuy kan odi'na abâ'. Kakaja'an dhunnya nèka kan odi'na abâ' sè èangghuy. Lha, orèng kan ghânèka sè kabbhiyâghi. Aghâbây sangon odi' orèng nèka, mon sangon matè malarat orèng nèka. Kamma contona sangon odi', alako dhunnya, ngala' sara-ora. Anu, ta' cokop bâkto saarè bhenteng. Korang lanjhâng rassana. Èngghi bâghi dhunnya dâri Pangèran. Tapè dhunnya ghellâ' ta' manfaat, dhunnya solakan nyaman, Ka'. Nyangghuy masa odi' dhunnya, dhing matè ta' noro'. Mon sè noro' ghi duwâ' ghi sala bhender. Dhâddhi rèng-sabhârâng nèka kodhu rèpot ghâllu. Ta' bisa tanpa rèpot. Ta' bisa tanpa malarat. Jhâ' nas Qur'an. Orèng sè saè adhâ'âr kan èpalapar kadâ'. Sè sennengnga kodhu lèbât ta' senneng kadâ'. Sè nyamanna lèbât ta' nyaman kadâ'. Sayaj'alullahu ba'da usrin yusra. Dhâddhi, sebbhut malarat kadâ' neng Qur'an. Bânnè ghâmpang sebbhut kadâ', malarat kadâ'. Marè malarat bhâkal ghâmpang. Conto, bâkto malem sengka sè jâgâ malem, ra buktèyaghi, dhing ko' lagghu senneng, ya. Malem jâgâ ibâdâ, mangkè sengka jâ-kajâ, dhing ko' lagghu tennang pèkkèran. Mon parappa'na ibâdâ, jhâ' lesso sakabbhi ibâdâ. Jhâ' rèng mangghâdhâ ka' rowa. Jâ-kajâ kènè. Orèng sè bânnya' kan terro bhunga tanpa rowar, ghi ta' bisa. Terro nyaman tanpa berrâ', ghi ta' bisa ghi. Dhâddhi nya'-bânnya'an rèpot ghâllu, tanpa rèpot nè ta' bisa. Tongghâlla para sahabat, para sahabat. Nèka molaè odi' sampè' adhingghâl dhunnya, rèpot terros, ta' pernah ta' rèpot. Rèpot dhâri napa? Rèpot ibâdâ nèka. Rèpot ka' rowa. Ujian ta' lem marè. Dhâddhi la dâpa' ka alam kobhur nyaman. Kan sanèka. Dhâddhi kodhu jhâ-kajhâ. Rèng sabhârâng nè paksa'aghi. Mèla sengka dâ' remma, paksa sanèka. Ya Allah, Ghustè. وأما الرياء والله أعلم رب فاجعله جثمانا غايته حسن الختام واهدنا ما قد سألنا من عطاياك الجسام.